kerina, Salom. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas benak kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Data kebaktin PJJ-ta enggo lengkap kerina i bas momonta. Minggu enda igelari Minggu si pesepelimaken kenca Trinitatis tah pe Minggu Perdamen. Pindah reh keluarga Bapa Geral Ginting, pindah arah sektor Kapernaum ku sektor Yeriko. Enggo pindah reh anak kekelengenta Florencia Riahta Beru Tarigan arah GBKP Runggun Jalan Nias Pematang Siantar, Klasis Pematang Siantar ku GBKP Runggun Bandar Lampung enda. Bage pe enggo pindah reh anak kekelengenta Reja Sandi arah GBKP Runggun si 31 Klasis Jakarta Bandung ku Runggun GBKP Bandar Lampung enda. Berita bencana kebakaren. I bas tanggal 20 Agustus 2020, jam 12.15 WIB, terjadi kepesengen i Pasar BJ Sako Palembang, janah lit 12 keluarga jemaat GBKP si kena musibah enda. Arah data si himpun maka jumlah kerugian anggota perpulungen enda hampir 500 juta. E maka arah momo enda ipindo kami gelah min banci kita buat bagin guna mpenahang beban teman-temanta enda. Dibata si mereken gegeh ras kengasupen man banta kerina. Bage pe, data kerja ranita enggo lengkap i bas momota. Kebaktin ucapen syukur enggo ilaksanaken keluarga Hendra Sitepu, sektor Kapernaum, si pulung 32 kalak, persembahen 297. Rikut pe ras permatata, selamat man permata si enggo iwisuda i bas tanggal 19 September 2020, anak kekelengenta Adeivo Trifosa Beru Ginting, Hosinta Beru Surbakti, Rio Paskalius Sebayang, Rinaldi Sembiring. Tuhan tetap si masu-masu kam anak kekelengen kami, bage pe meterka kam ndat pendahin. Runggun gereja ngataken bujur man bandu ngawan perpulungen si enggo muat bagin i bas persembahen ucapen syukur. Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenndu, rikut ras pendahinndu pe Dibata tetap si masu-masusa. Bage pe ngawan perpulungen si ulang tahun, runggun gereja tetap ngataken bujur man kam kerina ngawan perpulungen. Dibata si mereken kesehaten, panjang umur, bage pe sehat-sehat kam i bas ndalani kegeluhenndu. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perdamen. Ngingetken kita kerna perbahanen Yesus Kristus si mereken diriNa mate i kayu persilang guna memperdameken kita ras Dibata erkiteken dosa-dosanta. Arah enda me dalanna maka kita erdame ras Dibata. Selaku kalak si enggo iperdameken ras Dibata, maka kita pe maba dame ku sekelewetta. E maka sipermuliaken Tuhan si maba dame e, Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 213. Perpulungen asa bacina tedis kita kerina. Sipuji, sipuji, sipujilah Nabi. Sipuji gelarNa, sipuji me dage. Dibata Bapanta si Mada Kuasa e, si nasa kerina enggo itepaNa pe, la banci kita erdame. I bas gelar Dibata Bapa, si erngena ate nandangi perdamen, i bas gelar Jesus Kristus, si mperdameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kita erdame ras temanta manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tadingkenlah kejahaten, lakokenlah kai si mehuli, bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen. Erpalasken Kata Dibata enda si nibuat i bas Masmur 34 ayat 15, mari sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 425 si pemena saja. Adi ras Jesus marem nari pusuhta, iperdiateken me kita ban kelengna. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingken kita isampatina. Malem me ate, je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salah. Perpulungen Tuhan, enggo kam banci kundul kerina. Pertoton pengataken bujur man Dibata si jadi ulu kedamen. Marilah kita muji Dibata erkiteken keleng ate ras kiniulinNa si jadi ulu kedamen bas doni enda, nintalah i bas ukurta. O Tuhan Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami, terpujilah gelarNdu sebab mbelin kiniulinNdu maler man kami. ItepaNdu doni enda alu serta dem alu kiniulin, janah kerina tinepaNdu nggeluh alu dame. O Tuhan Jesus, ipuji kami Kam, sebab Kam enggo maba perdamen ku doni enda. O Kesah Si Badia, kataken kami bujur, sebab enggo iajari ras ipengasupNdu kami erdame. Terpujilah Kam seh rasa lalap. Amin. Guna pegegehi pertotonta, mari sikataken bujur man Dibata alu ras kita rende, si nibuat i bas Kitab Ende-enden 373. me ban keleng atendu ras ngaloken pasu-pasundu. Kecibal geluh manusia i adep-adepen Dibata. Jesus Kristus enggo memperdameken kita ras Dibata arah pengorbanenNa i kayu persilang, gelah kita pe nggeluh erdame ras temanta manusia. Adi sigargari isi pusuhta, kuga nge kininggententa erkorban i bas ndalanken perdamen? O Tuhan, ngaku kami maka metahat denga akap kami erkorban ndalanken perdamen, seh maka kegeluhen kami la jumpa kejuah-juahen. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage sigargari isi pusuhta i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Guna pembagesi pengakunta i adep-adepen Dibata, mari dage siendeken Kitab Ende-enden 292 bagin si pemena. Manusia enggo erdosa, meruat mekeesan. Pusuh labo lit damena, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, ikutkenlah katana. Beluh pelibaruina, rembak kita ras Ia. Perpulungen radu ras kita tedis kerina. Kita nomor. Berita pengalemi dosa. La meriah iakap Dibata anakNa bene i bas dosa. Tapi meriah kal ateNa ngidah sekalak anakNa si jera dingen robah i bas dosa-dosana nari. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Bagi dauhna timur i barat nari, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Masmur 103 ayat 12 seh 13. I bas keriahen ukurta, mari sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 457. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna, bage me keleng ate Tuhanta, nandangi kita buah ateNa, malem tuhu ban keleng ateNa. Perpulungen Tuhan, enggo kam banci kundul kerina. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas 2 Samuel 13 ayat 23 seh 29. 2 Samuel 13 ayat 23 seh 29, iogeken kami jenda nari banci iperdiatekenndu i bas pustakanta masing-masing. Absalom erbalas man Amnon. 2 tahun kenca si e, Absalom gunting bulu biri-birina i Baal Hajor, deher kota Epraim, kerina anak raja iundang ku je. Idahina Raja Daud, jenari nina, "O Raja, aku sangana gunting bulu biri-biringku, banci kang kam ras pegawaindu reh ku pesta e?" "Lang, anakku, adi kerina kami ku jah, gelutsa nge pagi akapndu," nina raja. Isekseki Absalom, tapi la ibere raja pemindonna. Jenari isuruhna Absalom lawes. Tapi nina Absalom, "Adi bage, seninangku Amnonlah gia reh." "Labo perlu e," nina raja. Tapi tetap isekseki Absalom, seh dungna ibere Daud si Amnon ras kerina anak raja si dilaki lawes ras Absalom. Ibahan Absalom kerja man-man si meriah. E maka iperintahkenna man suruh-suruhenna, "Perdiateken, adi Amnon enggo melalasa minem anggur, janah kenca kuperentahken bunuh Amnon, ula mbiar, aku ertanggung jawab kerna si e. Tetaplah ukurndu, ula kam sangsi." Iikutken suruh-suruhen e perentah Absalom, ibunuhna Amnon. Kerina anak-anak Daud si deban lompat ngeresek keledana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata si makekenca i bas kegeluhen si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari kekelengen Tuhan, ertoto kita. Bujur kataken kami man baNdu, o Dibata si melias. Kam arah kuasa KesahNdu si Badia enggo hadir di antara kami. Kami enggo jumpa ras Kam. Enggo kita ngerana, puji kami gelarNdu si Badia, dingen ibegikenNdu puji-pujin kami. IbegikenNdu pengakun dosa kami, dingen enggo ialemiNdu pe kami. Seh maka enggo layak pe kami guna megiken sada bagin i bas KataNdu si Badia nari. Jenari tole Tuhan, layakken ka kami lako ngerana rikut pe ras megiken sada bagin KataNdu si Badia. Bas si enda Tuhan, kataken kami mbe bujur, kami enggo sikap ngerana dingen megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami mindo man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi palas khotbah i bas paksa enda ibuat i bas surat 1 Petrus bindu 3 ayat 8 seh ayat 15. Kuogeken bagenda katana. Ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Dage kedungenna, ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu, sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina, dingen mesayang, janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu. Sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu, asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang. La banci melasken si jahat, bage pe la banci erbual. Arus jera ia i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari, janah ibahannalah si mehuli, arus idaramina tuhu-tuhu perdamen alu bulat ukur. Sebab Tuhan tetap natap kempak kalak bujur, janah tetap ibegikenNa pertotonna. Tapi ilawanNa kalak si ndalanken perbahanen si jahat. Ise kin nuhsahi kam adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli. Malem me atendu, ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo, gelah iterangkenndu pengalamen si lit i bas kam." Temanta sendah e mekap ngelakoken perdamen alu bulat ukur. Kekelengen Tuhan, latar belakang surat Petrus enda, e maka akhir abad pertama ras awal abad kedua, i ja kekristenen langa ialoken sebagai agama resmi. Sebab agama resmi kekristenen ibenaken i bas akhir abad keempat, awal abad kelima. Memang i je pada akhirna kekristenen e iterima secara menyeluruh sebagai agama Kekaisaran Romawi. Tapi prosesna seh ku bas pengakuen kekaisaran secara umum, secara mendunia bas fase si e, e maka melalui sada proses si cukup panjang alu nggeluh sebagai teladan si pantas untuk iteladani oleh terem jelma, sehingga pada akhirna perbahanen-perbahanen si mehuli yang dianggap merupakan teladan yang baik enda mampu mempengaruhi Kekaisaran Romawi bas fase si e. Nggeluh sebagai kalak Kristen itu berarti bahwa masuk ku bas penderitaan. Tapi penderitaan labo erkite-kiteken perbahanen jahat si nibahan kita. Tapi penderitaan erkite-kiteken kita tek man Kristus, penderitaan erkite-kiteken kita harus menyangkal dirinta sendiri, keinginenta sendiri, dan patuh taat ku bas keinginen Kristus. Penyangkalan diri adalah merupakan sebuah bentuk penderitaan kang man manusia. Erkiteken mpesilahang keinginen pusuh ras oke pada apa yang dikehendaki Kristus i bas kegeluhen. Hidup melayani Yesus itu berarti bahwa masuk ke dalam sebuah penderitaan, penyangkalan diri, ras bage ka pe pertentangan ras budaya-budaya, bage pe agama-agama setempat. Engkai maka ikataken bahwa kita akan mengalami penderitaan ketika kita masuk ku bas kekristenen i bas paksa si e? Si perlebe-lebe e mekap, kekristenen khususna oleh orang Yahudi itu ianggap merupakan bidat si murtad i bas agama asli. E maka kekristenen e adalah penyembahan terhadap Tuhan yang tidak jelas. E maka setiap kalak si murtad i bas agama Yahudi nari, ia ianggap bidat si halal darehna untuk itumpahken. Enda sidah uga marenda Saulus tah pe Paulus menghukum ise gelarna Stefanus. Erkiteken ianggap murtad i bas agama Yahudi nari. E maka kalak Kristen Yahudi itu merasa terancam erkiteken ia Kristen. Ancaman e reh justru i bas si sebangsa, si sesuku ras ia, e mekap kalak Jahudi. Nah, jenari sieteh kang maka i bas rikutken kebudayaan kalak Yunani, ia menganggap bahwa si labo ia kalak Yunani, si labo ia penganut kiniteken Yunani, ia sama dengan barbar, tapi orang yang tidak mempunyai akal sehat, kebudayaan yang baik. E maka kerina kalak Yunani si masuk Kristen itu ianggap uga gelarna melanggar budaya, melanggar kebiasaan, melanggar apa yang baik si rehna i bas kalak Yunani nari. Ras ajaran-ajaran Kristen ianggap merupakan pembodohan, sebab kalak Yunani itehna rikutken akal budina sendiri, filsafat Yunani, dia menyatakan bahwa Allah di luar akal pikiran manusia, sehingga tak seorang pun yang mampu mengenal Allah, sebab Ia memang di atas batas kemampuan manusia untuk memikirkenca. Maka untuk mengenal Allah hanya melalui logos, tah pe kata, firman. Sementara Kristen ngatakenca bahwa logos sudah menjadi manusia di dalam Yesus. Jadi enda ianggap merupakan sada hal yang tidak masuk akal. Maka ditentang keras oleh kalak Yunani kekristenan bas pasal si. Bage ka pe kerna kalak Romawi. Kalak Romawi menyatakan bahwa setiap manusia yang tidak masuk menjadi warga negara Romawi, mereka itu adalah budak. Dan pada umumna i bas pasal si, si yang merasa tertarik masuk Kristen, e maka kalak si golongan-golongan budak, diberu-diberu, ras bage pe dilaki si enggo putus asa bas kegeluhen enda. Ia si pertama-tama masuk ku bas kekristenan. Kai dalanna maka ikataken bage? Diberu-diberu rikutken budaya Yunani, bage pe Yahudi rikut pe ras Romawi, ia adalah kelas dua. La banci bertransaksi, ia i rumah saja, la banci menceraikan suami, sementara suami mempunyai kebebasan untuk melakukan apa yang dikehendaki. Dengan kata lain, diberu adalah nomor dua. E maka melala si janda-janda ia, masuk ia menjadi Kristen, erkiteken bas kekristenan e ia iperhitungken sebagai anggota nomor sada. Konsepna kekristenan adalah kita adalah ring-ring tubuh Kristus, sementara Yesus adalah takal tah pe kepala. Maka setiap orang si enggo percaya pada Yesus, ia adalah anggota tubuh Kristus. E maka kai pe sukuna, uga pe latar belakangna, latar belakang ekonomina, kerina ia ianggap sederajat, sejajar. Bahkan dilaki pe ianggap setara, sehakikat, sederajat ras diberu, diberu sederajat ras dilaki. E maka meriah kal ukur diberu-diberu i bas paksa si e erkiteken kekristenan e mbawa sada cara berpikir si berbeda. Dia bukan nomor dua, tapi ia nomor sada. Seri ras si debanna. Bage ka pe kekelengen Tuhan, para budak meriah kal ukurna masuk Kristen, erkite-kiteken bas kekristenan e la lit status budak, tapi kerina adalah saudara, sesama saudara di dalam Kristus. Jadi em salah sada kelebihen kekristenan, sehingga ada banyak orang yang i masyarakat sope ia Kristen, hidupna e itelantarkan, ianggap nomor dua, iremehken, tapi ketika ia menjadi Kristen, ia ihargai sebagai manusia penuh. Dagi endam salah sada sebabna maka amin gia ikataken menjadi Kristen itu adalah sebuah penderitaan, tapi ia tetap mampu bertahan sebagai kalak si percaya. Sebab lit cara berpikir baru ras cara hidup baru si selama enda la pernah irasakenna. Nah, tapi tudingen-tudingen, tuduhen-tuduhen terhadap kekristenan si ianggap mengacaukan masyarakat i bas paksa si e memang, ya, sangat gigih sekali dilakukan oleh orang-orang Romawi, Yahudi, bage pe kalak Yunani. Maka misalna contoh-contoh si ikemukaken i bas abad-abad si mbarenda, e maka bahwa kekristenan e enggo menghancur luluhken tatanan sistem kai gelarna, tatanan sosial. I ja i bas paksa si e lit kelas tuan, lit kelas budak, lit kelas bangsawan, lit kelas biasa, ras si debanna kerina. Tapi kekristenan ianggap meruntuhken sistem si e kerina. Sehingga para tuan menganggap terancam kekristenan itu adalah merupakan ancaman. Sebab kemungkinan besar kari budak-budakna ndai memberontak, sebab ia merasa bahwa ia sederajat ras tuanna. Nah, enda harus diklarifikasi. Gelah ula sempat terjadi pemahaman si keliru kerna si e. E maka nasihat bas Pustaka Si Badia ikatakenna man para budak, erdahin kam, tempa-tempa kam erdahin guna Kristus. Atau dalam bahasa Indonesia, erdahin kam, bagi kam erdahin man guna Kristus. Bagi kam adalah budak Kristus. Tuanndu pe adalah budak Kristus. Masing-masing kam bertanggung jawab man Kristus. E maka sidah je lit sada pendahin si berbeda ras pendahin sebelumna. Adi para budak sope ia menjadi Kristen, ia erdahin guna tuanna. E maka adi la lit tuanna, ate-atena saja erdahin. Adi ban perumpaman erdahin i juma sada wari, adi sope ia menjadi Kristen, kira-kira, ya, 25 meter ah banci icametina ntah pe icangkulina. Erkite-kiteken, ya, labo selamana je tuanna. Adi la lit je tuanna, ngadi ka ia, ate-atena, bagelah kira-kira. Tapi kenca enggo ia Kristen, ia menganggap bahwa ia adalah, bas kerina pendahin tanggung jawab si nibereken man bana, lit Tuhan si ngidahsa. Sehingga andai kata mejile pe bana Tuhan nge si mereken pujian ras imbalen. Labo tuan. Sabap sekalak budak tidak pernah dipuji dan tidak pernah mendapatkan imbalan apa-apa. Ia ianggap bagaikan binatang saja. E maka kenca enggo Kristen ia, ternyata pendahinna jauh lebih hebat sebelum ia menjadi Kristen. Banci kataken, adi gelgel e 25 meter ngenca banci iolahna, enda kenca enggo Kristen ia hampir 30 atau ku 40 meter banci iolahna. Alu dahin si nyata bagenda rupana, maka para tuan ndai mengubah pikirenna. Ia mempertanyakan kembali tuduhenna. Apa benar orang Kristen e encidaken tatanan? Apa benar orang Kristen e erbahanca para budak memberontak nandangi tuan? Sabap idahna, bage budakna ndai menjadi Kristen, kinerjana enggo semakin meningkat. Kesopanenna pe semakin meningkat, rasa hormatna pe semakin meningkat. Labo dalam pengertian, kai gelarna, manis di mulut saja, tapi kai pe si katakenna adalah setulus hati dan apa adanya. Sabap kerina iperhadapkenna ku bas Tuhan melihat apa yang aku perbuat. Jadi, em si erbahanca maka para tuan banyak yang merasa simpati, bahkan si nyuruh segelah budakna belajar menjadi Kristen. Sabap alu belajar Kristen berarti kinerjana semakin meningkat, rasa tanggung jawabna pe semakin meningkat i bas paksa si e. Maka kepeken salah sada cara menghindari penderitaan erkiteken tuduhen kalak, erkiteken ketidakharmonisen hubungan antara kita ras kalak si deban, e maka alu ngelakoken si mehuli saja. Si mehuli si nibahan kita erbahanca ia berubah pikiran, mempertanyakan kembali apakah benar tuduhenku e nandangi ia. Em salah sada. Encege selanjutna ka, maka lit anggapen bahwa kenca enggo ia menjadi Kristen, ia lanai menghargai keluargana. Ia meninggalkan ibu bapanya, meninggalkan sanak keluargana, dan ia mengikut Yesus. Jadi lit sada sistem si nikataken kasih persaudaraan. Jadi kasih persaudaraan enda bagi ilustrasi si ndai, Yesus adalah kepala, si deban adalah anggota tubuh. Berarti ia nirangken keluarga aslina. Itadingkenna jenari masuk ia bas keluarga besar si nikataken tubuh Kristus. E maka menjadi Kristen e enggo lanai atena erkade-kade, bapana pe enggo lanai ianggapna bapana. Sabap senina turang ngenca pertuturen je, lanai lit bibi bengkila mama ras mami. Itu kan anggapan saja. E maka enda pe harus ijelasken alu sikap hidup. Kenca kita menjadi Kristen, wawasenta i bas engkelengi, menghormati, mediate, ras si debanna kerina, enggo lanai hanya kerjeng kai gelarna lokal saja, bas keluarganta saja ngenca. Dage rasa hormatta, kekelengenta, simpatinta, kai deba, belas kasihta, bela rasanta, keprihatinenta, enda enggo mencapai kai gelarna lingkupen si lebih besar lagi ia. Adi ndai hanya kerjeng keluarga saja. Adi lit anggota keluarganta sakit, kita merasa sakit. Itu kan simpati. Adi lit misalna anggota keluarganta Ianiaya kalak, nah kita bersedia, aku saja aniaya ula ia, ia la ngasup, ia kitik denga, aku saja abangna, aku saja aniaya ninta. Itu kan belas kasih gelarna, bela rasa gelarna. Yang salah, tapi aku si mengaku salah, gelah ula ia menderita, sebab ia agingku. Bahkan sekalak bapa ertoto ia, "Tuhan, pindahken saja penyakit anakku e ku aku," nina. Bahkan lit anakna sakit ginjal, si harus operasi ganti ginjal, reh nina, "Ginjalku saja pindahken," nina, "man anakku," nina. Adi memang cepat cocok ginjal. Itu kan bela rasa sekalak jelma erkiteken ia adalah anggota keluarga. Lokal saja ngenca sifatna, tapi belum tentu bage perbahanenna nandangi keluarga si deban. Tapi begitu ia menjadi Kristen, la saja ngenca ia mempunyai kebaikan seperti dia melakukannya i tengah-tengah keluargana, tapi melakukan kebaikan si bersifat lebih luas ka ia. Setiap kalak Kristen ia adalah keluargana sendiri. Ia akan menaruh rasa simpati dan juga ia ada bela rasa ras si deban kerina. Dage labo erkiteken ia kakangku, labo erkiteken agingku, tapi erkiteken ia adalah senina turangku i bas Kristus Yesus. Dage kan tentu lebih baik ia. E maka harus buktiken, ula kari kenca enggo kam Kristen, enggo isirangindu keluargandu, keluargandu tetap ikelengindu lebih daripada sebelumna. Ras sikap kekelengenndu nandangi keluarga ndai pe ipindahkenndu ka ku keluarga besarndu di dalam Yesus. E maka lanai erkiteken anakku gagal dat dahin, aku ertoto ngandung ras si debanna. Senina turangku si deban pe si labo anak kandungku sendiri, ada bela rasa, ada rasa keprihatinan ketika ia gagal. Labo aku hanya bangga erkiteken anakku enggo ndatken pendahin, tapi aku juga bangga ketika anak senina turangku i bas Kristus berhasil i bas ndatken pendahin. Sebab biasana rasa senang itu sulit ketika orang lain berhasil. Adi rasa sedih ketika orang lain, kai gelarna, mengalami musibah, kuakap rata-rata kita mampu sih. Sebab kita membayangkan dirinta, andai kata aku, ateta. Tapi ketika ada orang lain yang sukses, terlalu sulit bagi kita untuk tertawa erkiteken ia labo anggota keluargata. Tapi jenda kenca kita menjadi Kristen, justru kita ikut tertawa dengan orang yang tertawa. Kita bangga erkiteken ia naik pangkat ras si deban nake. Itu Kristen. E maka tindaken si bagenda rupana ndai erbahanca tuduhen-tuduhen bahwa kekristen itu adalah, kai gelarna, ia nirangi keluarga, itu omong kosong, itu nggak benar. E maka reh nina keluarga-keluarga si broken home lah ras si deban, "Jadi Kristen saja. Segelah banci lit turah kekelengen i bas dirindu, gelah tehndu uga mehamat. Masuk Kristen," nina. Erkiteken kai? Erkiteken perbuatan baik si nicidahken kalak Kristen i bas paksa si e. Si selanjutna ka, kekelengen Tuhan, selain perbudaken, keluarga, bage ka pe lit tuduhen si ngatakenca bahwa Kristen e ipanna ia sebuni-sebuni, i gua-gua, kuburen-kuburen, ia beribadah ku Tuhan. Lit je pertemuan rahasia, free sex, pembunuhan terhadap bayi-bayi, ras hasil seks, bebas seks ah ndai. Bage me kira-kira tuduhen man kalak Kristen. Padahal situhuna erkiteken dilarang i jah i jenda harus idarami tempat yang sepi. Tapi tuduhen bage nandangi orang Kristen. Dage bas paksa si e adi kita salamen bagenda, adi salam Covid gundari bagenda, adi kalak ah marenda berangkulen, baik dilaki ras dilaki pe bage berangkulen. Jumpa pipi. Nah, enda ianggap merupakan sada hal si menjurus ku bas seks bebas. E maka nina kekristenan, cidahken saja bukti. Adi kalak ah melala ia poligami, kita justru monogami. Sehingga tuduhen-tuduhen kalak ah nggak benar sama sekali. Kita setia. Kita suami yang setia, istri yang setia. Tak ada perselingkuh, tak ada perzinahan di antara kita. Adi kalak ah melala perzinahan amin gai tuduhna kita bage labo dalih, tapi cidahken bahwa keluarga kita utuh, anak kita pe la lit si mate. Adi la lit anakta si mate, adi la lit, kai gelarna, perselingkuhan, kan nggak mungkin ada anak haram. Itu istilah tanda petik. E maka mereka akan mengatakan bahwa, "Oh, lihatlah orang Kristen. Adi erjabu atendu ras kalak Kristen saja, sebab ia monogami, ia setia sampai mati, hanya kematian yang bisa memisahkan." Dage memang perbuatan baik enda ndai erbahanca kalak terpikat. Perbuatan baik ndai erbahanca tuduhen-tuduhen ndai menjadi sirna, tak berarti sama sekali. Bahkan ia banci berbalik mengikut kita. Itu adalah cara-cara untuk menaklukkan penderitaan erkiteken perbuatan jahat orang lain terhadap kita. Nanti selanjutnya kekelengen Tuhan dua nari ngenca labo melala. Bas, kai gelarna, bas kasih persaudaraan ndai, ndai enggo isingetken seperti adanya simpati, seperti adanya bela rasa i bas keluarga, bage pe bas keluarga besar kekristenan, enda memang tuhu-tuhu ipraktekken kalak enda. Dage labo erkite-kiteken anakku si bas penjara makana aku bersimpati. Tapi anak anggota si deban pe ia i penjara erkite-kiteken Kristus i bas paksa si e, aku siap untuk menggantikan ia ku penjara. Jadi, adi sinen sejarah penderitaan si nalami oleh gereja-gereja abad-abad pertama, dah kam labo jarang kalak enda ia bas rapat-rapat pertemuan reh nina, "Apai kita si nggantiken anakta si bas penjara ndai?" nina. Nggantiken banci. Dage masuk kita ku penjara ndai, reh ninta, enda ninta ku sipir i je, adi mbarenda, hampir-hampir bali, gundari tah lau banci pe. Bereken saja tah kai bage enggo bebas kita ku bas. Dage lit syaratna. Administrasi sela, maaf ya, aku lo nyindir-nyindir e. Nah, bage denga ka kin keadaan bas paksa si e. Banci denga sogok bage lah. E maka berkorban kita, lo pe lit senta, ya, ndih. Enci masuk kita sibereken pangan ras si deban akhirna, sibuka pakaianta, siganti, tukar pakaian aja. Sipake pakaian narapidana, jenari pakena bajunta ndai, sisuruh ia ndaran, kita bas. 40 hari dekah. Sabap daya tahan manusia untuk mengalami penderitaan fisik 40 hari, enggo mulai drop ia. E maka sope drop, sigantiken ia ku bas. Itu rasa simpati yang nyata ilakukan oleh kekristenan bas paksa si e. Untuk membela segelah ula ia mate i bas penjara. Kan luar biasa. Labo anakna ndai, tapi teman sada kin itu, ia siap untuk si e. Jadi kuat sekali kekelengen i bas paksa si e. Dia sangat sedih andai kata ada orang yang tidak bersalah dihukum. Ia siap untuk membela. Bila perlu, siap untuk dipenjarakan. Baik. Enci si selanjutnya, ya, sikataken bela rasa ndai ntah pe prihatin. Jadi sakit hati erkite-kiteken lit sesuatu yang tidak benar dilakukan oleh orang lain terhadap anggota keluarganta, teman sesama Kristen, atau teman erkiteken keluarga. Nggak apa-apa. Sesama Kristen pe labo dalih, anakta pe labo dalih. Tapi ia diperlakukan secara tidak adil. E maka anak kalak Kristen i bas paksa si e, anak-anak denga ia erbahan kesalahen, sabap ia memang keluarga budang. E maka kesalahen enda biasa umumna ndatken sada hukumen pitu kali cambuk, padahal ia anak-anak. Tapi bela rasa keprihatinen si lit bas kekristenan si terlatih ndai, melala kalak Kristen si menyataken ketika para tuan ndai mengumumken anak enda icambuk pitu kali, maka melala kalak si angkat tangan guna menggantiken anak ndai. Jadi orang yang merasa diri kuat, kokoh, "Aku saja cambuk pitu kali." Itu sah. Jadi lit hukum agama bas paksa si e dikata hukum penebusan. Andai kata kita melakukan, anakta melakukan kesalahan 100.000, andai kata kita pang nebusa 200.000, anakta ndai bebas. Tapi si penting kita berkorban 200.000 guna anakta. Sabap ikaliken ia, itu efek jera. Adi 100.000 ngenca kari, kai gelarna, dendana, maka banci iteruskenna kejahatan. Kali duaken ia, gelah efek jera, gelah ula la ia ngelakoken hal si salah. E maka reh ningku, "Aku saja cambuk. Sabap gegehen aku kasang anak enda," ningku. Masa anak umur 7 tahun icambuk bagi encambuk kalak dewasa? Banci jadi ia mate, erkiteken ia la ngasup. E maka reh ningku, "Aku enggo berpengalaman, kulitku pe enggo tebal. E maka aku saja cambuk, amin gia mesui kutahanken." Nah, itulah bela rasa yang lakukan oleh orang Kristen bas paksa si e. E maka sangat menarik sekali kekristenan. Nah, pertanyaanna gundari si terakhir, kekelengen Tuhan. Apakah i bas kegeluhenta enda, kai ndai temanta ndai, ikatakenna i jenda, ngelakoken perdamen alu bulat ukur, alu cara si ndai, alu cara berbuat baik ndai, enda masih terus berjalan enggak kira-kira i bas paksa si gundari? Adi mbarenda lit tantangen, sehingga mau enggak mau kita harus, kai gelarna, tertib i bas ngelakoken kebaiken. Adi la bage, kita terancam. Nah, pas bagi gundari. Erkiteken lit Covid, kita harus pakai, kecuali aku jenda me jarak jauh, oke deh ya. Jarak jauh. Adi kupake kari kena awan kacamatangku, lanai kuidah kam. Oke lah, harap maklum, kita jarak jauh. Tapi kita harus pakai masker secara tertib. Erkiteken lit tantangan si berat. Tapi bagaimana andai kata Covid enggo lanai lit, apakah kita juga pakai masker? Sama halnya dengan si enda ndai. Ketika ada penderitaan, maka lit kebaiken si ditonjolken oleh kekristenan. Tapi apakah ketika penderitaan ndai, tantangen ndai lanai lit, apakah kita masih juga menampilkan kebaikan i bas kegeluhen enda? Atau barangkali kita juga sudah sama seperti yang lain? Mereka juga begitu, kita juga begitu. Lang adi ia begitu, kita begini, dah kam beda, lit bedana. Ertina, adi ia jahat, kita baik. Ia dendam, kita pengampun, misalnya. Itu beda. Tapi apakah sudah hampir sama dengan mereka? E maka ndai cakap-cakap aku ras pertuanta Sebayang mergana i belakang, si perlu irenungken. Kai si nibahan kita genduari enda secara sadar, pantaskah siakap iwarisi oleh anak-anak bage pe kempu-kempunta? Atau aku sebagai pandita, pelayanan si kubahan enda apakah layak untuk diteruskan oleh pendeta muda dan pertua diaken kerina? Kira-kira itu perenungan kita. Pantas nggak kira-kira? Oke, pantas. Adi pantas, teruskan. La pantas, misalnya. Tidak ada waktu yang terlambat. Kita harus mulai dari sekarang. Gelah hidupta bermakna bagi kehidupan Kristen i bas paksa yang mengubah keadaan. Mengubah keadaan. Jadi, la terlambat, mumpung masih ada hidup, masih ada kehidupan, la lit waktu yang terlambat. Lakukanlah sesuatu si menurut kita sendiri pe layak untuk diwariskan, layak untuk diteruskan oleh anak ras kempunta. Nah, andai kata perbuatan yang tidak bertanggung jawab saja ngenca kulakuken secara terus-menerus bas pelayananku, kuwe-we saja tapi la kupedalanken. Andai kata e iikutken oleh generasi-generasi berikutna, hancur gerejana. Me bage kira-kira. Nah, itulah yang perlu kita renungkan. Amin gia tantangan penderitaan e la lit, teruslah kita menjalani kehidupan bersikap sebagai orang Kristen yang melakukan kebaikan i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Segelah kebaikan si nibahan kita enda tuhu-tuhu mampu mengubah yang negatif menjadi positif, yang jahat menjadi baik. Kekristenan semakin tersebar. Adi gundari ceritana rikutken data statistik barangkali ya, hanya sepertelu penduduk dunia yang percaya pada Tuhan. Tapi apakah di antara sepertiga yang percaya ndai setia melakukan apa yang dikehendaki Tuhan? Berarti masih banyak PR yang perlu ilakukan. Tapi PR yang besar banci imulai dari kita i bas paksa si gundari. Amin gia kitik, la ubahna bagi lilin, tapi ia mampu menerangi kegelapan sada ruangan bagenda rupana. Hanya sada lilin saja ngenca. Nah, bage me selayakna kita kekelengen Tuhan, sesuai ras tema enda, mari silakoken perdamen alu bulat ukur. Amin. Toto kita. Bujur kataken kami man baNdu, o Dibata si melias. Kebiasaan kami membalas kejahatan alu kejahatan. Kebiasaan kami senang andai kata hanya kami saja si berhasil. Melala si nilakoken kami hampir mirip seperti keadaan manusia si langa nandai Kristus. E maka sampati kami, Tuhan, gelah sadar kami ise kami. Kami adalah anak-anak Tuhan si enggo itebus. Kami anak-anak Tuhan si nipanggil guna saksi menjadi surat-surat Kristus. E maka mampuken kami, Tuhan, bagi masyarakat Kristen i bas jaman Petrus enda, menaklukkan kejahatan alu tetap berbuat baik. Menaklukkan kekacauan alu berbuat baik, sehingga turah sada perdamaian yang besar. GelarNdu banci permuliaken, janah kami pe malem ate kami. Bujur Bapa si ni Surga, bage ngelah kami sebagai manusia-manusia si alu tutus ngelakoken perdamen alu bulat ukur. Amin. Mari kekelengen Tuhan, radu ras kita kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kalak Kristen bas kerina paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i idur si guda-guda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken nusur ku doni kematen. Teluariken enggo keke bas nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kekelengen Tuhan. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta. I bas nehken persembahen pengataken bujur enda, kata penaruh nina bagenda, "Sebab Kristus e kap si mperdamaiken kita alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e dingen si erbahanca ia tetap ermusuhen." Kita, sementara kita nehken persembahen, kita rende i bas Kitab Ende-enden 450 bait 1. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami, bere persembahen bandu. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen, mari si persembahken. Pasu-pasundu min gegeh, si tading i bas kami, ajarindu dage kami, bere persembahen bandu. Mari ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur kataken kami man baNdu, lit kesempaten iberekenNdu guna nehken pengataken bujur man baNdu. Amin gia isadari kami, Kam si nepa langit ras doni ras kerina isina, seh maka banci kami encari rikutken perentahNdu sendiri, gelah ikelola kami, iusahai kami, ras ipelihara kami doni si ijadikenNdu enda. Bas pendahin kami, Tuhan, tuhu enggo idatken kami ulihna, deba mbue idatken kami, deba cukup kenca guna kebutuhen hidup kami, bahkan deba mungkin kami lit bas kekurangen. I bas kekurangen ras kelebihen kami, tetap isehken kami pengataken bujur guna kemulian gelarNdu, Tuhan. Janah la erlatih-latih kami berharap bahwa kerina usaha kami si gundari langa berhasil, erkiteken pemasu-masuNdu, maka pada hari esok kami akan mendapatkan yang lebih banyak lagi. E maka bagem Tuhan, endam persembahen pengataken bujur kami, alokenNdu, gelah arah persembahen enda ermulia gelarNdu, ermulia gelarNdu, Berita Si Meriah banci pebelangken, erkelang-kelangken Gereja Batak Karo Protestan enda. Jenari Bapa si ni Surga, malem ate kami, Tuhan, erkiteken bas suasana covid, kami banci hidup tertib, rikutken protokol kesehatan pemerintah. Maka i bas paksa enda amin gia bagenda kehadiran kami, tapi Tuhan, ada banyak juga teman-teman kami i rumahna masing-masing guna ngikuti ibadah enda. Duduken tanNdu si melias Tuhan, pasu-pasu kami kerina. Begiken pertoton dingen perbeben kami, Tuhan. Adi idahNdu kami lit si dalam keadaan susah, Kam Tuhan si ngelayasi pusuh kami. Adi itatapNdu kami lit bas keadaan mbiar, petetap ukur kami, Tuhan, bereken daya tahan tubuh man kami, segelah banci kami hidup berdamai dengan COVID-19. Ras bage ka pe Tuhan, adi lit perbeben di antara kami, erkite-kiteken kami sedang melamar pekerjaan, sedang ndarami teman geluh, sedang ndarami inspirasi guna dahin-dahin selanjutna. Sampati kami, Tuhan, bereken inspirasi, bereken teman geluh si cocok, ras bereken serpang luah i bas pemikiren, kegalauan pikiran si lit bas kami. Ras bage pe Tuhan, adi itatapNdu kami, kami ada dalam keadaan sukacita. Mampuken kami, Tuhan, guna bersyukur i bas kegeluhen enda, janah bersaksi kerna sukacita si banci idatken kami. Bage pe Tuhan, mekuah ateNdu nandangi kami, adi lit perbeben di antara kami erkiteken lenga ndatken anak, diberu ntah dilaki bas tengah-tengah jabu. Enda pe sampati kami, Tuhan, bereken solusi, segelah banci i bas tengah-tengah jabu si enggo ndekah njabuken bana, ndatken anak diberu ntah pe anak dilaki. Ras bage ka pe Bapa si ni Surga, adi lit rasa bersalah erkiteken kelalaian la ngelaksanaken tanggung jawab i tengah-tengah keluarga, bage pe i tengah-tengah pendahin masyarakat. Bapa, bahan gelah rasa bersalah si lit bas kami enda tuhu-tuhu memacu kami untuk menjadi lebih baik lagi. Sabap tek kami, Tuhan, i bas kerina kelalaian, salah, dosa si niban kami, ketika kami mengaku, Tuhan enggo ngalemi kami. E maka mampuken kami, Tuhan, untuk tidak berulang kali melaksanaken kesalahan-kesalahan si pernah kami lakuken i bas kegeluhen sehari-hari kami. Bage pe sampati kami, Tuhan, segelah mampu kami menjadi bapa yang baik i tengah keluarga kami, menjadi nande yang baik, menjadi anak yang baik, ras bage pe menjadi serayan yang melayani, penuh dengan pengorbanan dan kerendahan hati. Sebab Yesus, e maka sampati kerina serayan-serayanNdu si ni i jenda, Tuhan. Baik pandita kekelengen kami si bakal hadir erkiteken ia ada dalam perjalanan. Lancarken perdalanenna, pedauh kerina alang abat kecelakaan, segelah seh ia ku kuta kami enda i bas kejuah-juahen la kurang kai pe. Ras bage pe kerina pertua diaken kami, begiken pertoton kekelengen kami enda kerina, pertotonna kerna kerina keluarga-keluarga si lit bas kepkepenna. Sabap tek kami pertotonna, Tuhan, ibegikenNdu, sabap ipilihndu ia jadi serayanNdu si resmi bas tengah-tengah gerejaNdu enda. Ras bage pe layasi pusuhna, bereken kesukacitaan dalam pelayanan, segelah ia pe tetap berserah man baNdu, dingen nggit ngelakoken si la bagi ukurna erkiteken persuruhenNdu sendiri. E maka pasu-pasu ia rikut ras kerina anggota keluargana, Naras, Nora, bage pe anak-anak. Bage ka pe totoken kami kerna kerina pengurus-pengurus kategorial kami, si la erlatih-latih guna ngurusi kategorial si lit bas GBKP enda. Ia pe Tuhan bereken sukacita yang besar, ras bage pe bereken kepkepen nandangi ia, segelah banci ia memeranken kehidupenna sebagai kalak Kristen yang baik bas tengah-tengah perpulungen bage pe masyarakat. Ras bage pe sampati guru-guru KAKR kami, vikaris kami, rikut pe ras detaser kami, rikut pe ras kerina gundari si ertugas Bapa Kolektan, organis, multimedia, ras bage ka pe kolektan, organis, song leader. Tuhan tetap bereken kesukacitaan man pelayanan si nibahan anak-anakNdu enda kerina. Jenari Bapa si ni Surga, toto kami, erkite-kiteken lit teman kekelengen kami si pindah sektor, Geral Ginting. Enda pe Tuhan, Kam si erbahanca enggo pindah anak kekelengen, pindah arah sektor Kapernaum sektor. Bage ka pe kekelengen kami, anak kekelengen kami, Florencia Riahta Beru Tarigan, arah GBKP Jalan Nias, Pematang Siantar ku Bandar Lampung enda. Bage ka pe Reza Sandi, GBKP Sitelu Sada, Bekasi, ku Bandar Lampung enda. Keluarga kekelengen kami, bage pe anakNdu kekelengen kami enda ndai, si pindah ingan enda, Tuhan si masu-masusa. Gelah bas ingan si mbaru pe malem atena, terpuji gelarNdu si badia. Bage ka pe si terkena bencana kebakaren i Palembang, Tuhan si ngapulisa, janah dana-dana sumbangen si nialokenna erguna min lako membangun kembali kai si enggo terbakar. Bage ka pe Tuhan, melala bujur kerna kerja rani si enggo mbuat bagin kerina Tuhan, tetap Kam si masu-masu mereken rejeki si simpar, gelah tetap ia mampu nehi janji imanna, segelah nehi kerja ranina sesuai ras peranin si nialokenna, rikutken pengakun si enggo lit i bas paksa enda. Mampuken ia Tuhan, segelah banci tuhu-tuhu terlunasi kerina kai si iakukenna, malem atena, erguna kerna kai si nipersembahkenna man perkembangan Gereja Batak Karo Protestan enda. Bage ka pe ucapan syukur erkite-kiteken kekelengen kami keluarga Hendra Sitepu, enggo ibengket rumahna ia bas sektor Kapernaum. Bapa, pasu-pasu rumah si enggo ipasu-pasundu enda, gelah arah rumah enda banci jadikenna sada gereja si kitik memuliaken gelarNdu ras hidup bermasyarakat sebagai masyarakat kecil Kristen, si keleng-kelengen, sapula-pulen, salemah-lemen i bas tengah keluarga, gelah malem atena i bas ngiani rumahna si mbaru enda. Bapa si ni Surga, bage ka pe piga-piga anakNdu meriah kal ukurna guna nehken persembahen pengataken bujurna. Bagi keluarga Aditya Tarigan, keluarga Nande Sabnita Sembiring, rikut pe lit ka keluarga Bapa Yos Takaban. Tuhan, anakNdu si nehken persembahen khusus enda ras persepuluhenna, Kam ngalokenca dingen ulihken alu sukacita yang besar bas jabuna, labo erkiteken kinileten, tapi erkite-kiteken suasana sukacita si nibereken man bana. Gelah lit semangat kerjana, lit semangat kekelengen i bas pusuhna, gelah banci bermakna kegeluhenna i bas tengah-tengah pemasu-masuNdu. Aloken persembahenna dingen pasu-pasuNdu. Lit piga-piga pe anak kekelengenNdu si lit dalam ulang tahun. 18 kalak, enda pe duduken tanNdu si melias gelah masa lampau si ibentasina menjadi ingatan, menjadi hikmat si salah la terulang, si mehuli tetap menjadi modal guna nerusken kegeluhen ku bas masa depan si enggo sikapkenNdu nandangi 18 anakNdu si berulang tahun enda. Bage pe pemulihan kesehatan Bapa Predi, enda pe Tuhan Kam si masu-masusa pemulihan kesehatenna, segelah banci tuhu-tuhu ia sehat erkiteken kekelengenNdu. Bage ka pe ertoto kami kerna bas paksa enda, untuk kelanjutan kehidupan kami, Bapa si ni Surga, seminggu ke depan kami hanya berserah menyerah ku bas tanNdu saja ngenca, segelah banci teneng kegeluhen kami, konsentrasi bas erdahin alu tutus. Amin gia ada tantangan, tapi bahan gelah tantangan enda memacu kami untuk lebih hati-hati, untuk lebih giat lagi, dan lebih berserah man bandu saja. Sebab Tuhan adalah kekuatan pertolongan kami, gunung batu keselamatan, si ingan kami cicio, cilinggem, sehingga kami boleh terhindar dari rasa takut dan penyakit yang berbahaya. Amin gia lit di antara anak-anak Tuhan, tapi antara anak bangsa enda terkena COVID-19, kami mohon Tuhan berilah kesehatan man bana ras penyembuhen, gelah enda banci menguatken segenap bangsa enda, bahwa amin gia hidup bersama COVID, tapi kematian bukan merupakan hal si signifikan. E maka sampati kami Tuhan, segelah banci vaksin COVID enda pe banci segera isosialisasiken, sehingga rasa takut akan hilang dari bumi Indonesia, bahkan dari bumi dunia, erkiteken pandemi enda bersifat secara menyeluruh, universal bas tengah-tengah dunia enda. Tuhan adalah kekuatan pertolongan kami yang mampu memberikan inisiatif dan penemuan-penemuan man kerina anak-anak manusia. E maka Tuhan si menolong kami melalui keberadaan kalak-kalak si pentar bas menemukan vaksin bage pe tambar si terkait ras COVID-19 enda. Bagendam Tuhan, pingko-pingko kami, endam pemindon pengharapen kami, si niendesken kami man bandu i bas Tuhan Yesus Kristus ras gegeh kuasa Kesah Si Badia. Amin. Mari kekelengen Tuhan, radu ras kita kerina tedis. Ras-ras kita bengket ku bas perpadanen nggeluh i bas perdamen. Dibata enggo mereken perdamen man bandu, enda me si jadi tugas ras tanggung jawabndu selaku anak si enggo iperdameken Dibata ras diriNa. Aku erpadan Tuhan, ngergaken perdamen si enggo kualoken i bas kam nari. Dibata ndilo maba perdamen ku kerina temanta manusia. Aku erpadan nggit erdame ras temanku manusia, janah tetap ngelakoken si mehuli gelah teridah perdamen i tengah-tengah kegeluhen. E maka rende kita i bas nomor 181 bait si pertama. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Mari ertoto kita, bagi si niajarken Tuhanta Yesus Kristus bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen Tuhan, berkatlah kam ndalani kegeluhenndu, cidahkenlah perdamen e ku tengah-tengah doni enda, gelah doni enda banci nggeluh i bas dame. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap, si masu-masu kam. Amin. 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 Perpulungen Tuhan, i bas pengujung kebaktinta enda, mari kita bengket ku paksa tenang, paksa tenang si benaken. Amin. Paksa tenang enggo dung. Kebaktinta enggo dung, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta. Bujur.